Tabaca matan lé. "Idza fataha laka wijhatan minat ta'arruf, fala tubali ma'aha an qalla amaluka. Fa innahu ma fatahaha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilaika. Alam ta'lam anna ta'arrufa huwa muriduhu alaika, wal a'mal anta mudiha ilaihi, wa aina ma tudihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika." Berkata Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, apabila Allah membuka bagi kamu akan wijhah, akan jalan daripada ta'aruf, makrifat, maka jangan kamu peduli besertanya wijhah atau jalan makrifat, bahwa sedikitlah amal kamu. Karena sesungguhnya Allah tidak membuka akan demikian jalan bagi kamu, kecuali Dianya Allah menginginkan bahwa memperkenalkan diri kepada kamu. Apakah kamu tidak meyakini bahwa sungguh ta'aruf, Dianya Allah yang mendatangkan ta'aruf di atas kamu, dan bermula amal kamu yang menghadiahkan akannya amal kepada Allah? Di mana letak perbedaan antara yang kamu hadiahkan kepadanya Allah dari apa yang Dianya Allah datangkan akannya di atas kamu? Nyang keusimpulan matan. Keusimpulan matan nyan meunyoe tapike seucara lahé, meurumpok keusimpulan salah, tanyoe meukatrok tingkat makrifah hana payah lé le beuramal. Jeuet hana payah seumayang lé, hana payah puasa lé, ya. Katrok tingkat makrifah. Tinggai peugah droe sagai katrok makrifah. Nyan keusimpulan salah dari haba Ibnu Athaillah. Tidak dalam penjelasan kiban nyang seubeuna jih. Nyan makna matan lé. Makna matan, meunyoe Allah ka geubuka wijhah, wijhah nyoe jalan ataupun broken sebab. Ka geubuka jalan untuk makrifat, nyoe han geubi peuduli dit amai tanyoe. Alasan, karena Allah han geubuka wijhah nyan, kecuali Allah geuneuk peuta'aruf droe keu geutanyoe. Man meunyoe Allah nyang bi ta'aruf keu geutanyoe, soe leubeh mulia ngon tanyoe bi tahadiahkan amal keu Allah. Amal adalah hadiah, persembahan dari tanyoe keu Allah. Meunyoe ta'aruf, pemberian Allah keu geutanyoe. Man soe gét antara pemberian Allah keu tanyoe ngon persembahan tanyoe keu Allah. Tanyoe tabri hidayah 6 thon. Ha, tajak u blang gurée, ha, tabantu gurée 6 thon takeurija, takhidmat keu gurée. Teuta woe geubi watée incin sineuk. Nyoe watée incin nyan pih meunyoe na yum paleng 200 ribée pih, karena pemberian gurée cukup bernilai, nyo kan? Pemberian gurée, takhidmat keu gurée, tabeuet na 20 thon bak gurée nyan. Geujok watée incin sineuk nyan sang jeuet icu Honda teuh ketimbang gadôh watée incin nyan. Karena nyan persembahan atau hadiah dari gurée nyang geutanyoe kagumi, nyang geutanyoe hormati. Inoe Allah geubi makrifat keu geutanyoe. Nyan hana yum amalan-amalan nyang ka tapeubuet meuploh thon. Nyang kadang-kadang ureuëng ibadat 20 thon lam teuntée meurumpok makrifat nyang lagée geubi lé Allah keu geutanyoe. Nyan keusimpulan silapeh lé, dia takalon syarah peue makna. Apabila Allah geufutuh, ha, pertama makna futuh lé. Futuh, makna futuh na geuai lam kitab Iqazul Himam, hayya'a wa yassara, nyan makna futuh. Geupeumudah dan geupeusiap. Allah ka geupeusiap keu tanyoe, ka geupeumudah keu tanyoe jalan untuk makrifah keu Allah. Biasa lafai futuh nyoe geupeusiap, geugunakan untuk nyang gét-gét, hana geukheun kata brok. Ha, bri tanyoe baroe hana tateuoh cara cu péng. Ha, tanyoe ka tateuoh, nyan jeuet takheun, alhamdulillah ka futuh. Ha, cara ceumeucu ka futuh na. Futuh nyan geupakek keu nyang gét-gét sagai. Maka jih biasa bak ureuëng beuet kheun hana futuh até lam meurumpok iéleumé. Teuka meurumpok iéleumé ka futuh. Jadi futuh nyan fataha biasa geuistimal keupada nyang jamilah. Adapun makna wijhah, wijhah bermakna jihat. Maksud jihat inoe al-bab wal madkhal, pintoe dan jalan tamong. Nyan makna wijhah. Makna ta'aruf, talabul ma'rifah. Ta'aruf adalah talabul ma'rifah. Makna ma'rifah, tamakkun hakikah ilmé bil ma'ruf minal qalbi hatta la yumkin infika anhu bihalin. Tapeuleueh makna saboh-saboh supaya mangat jeulaih eunteuk, meuhan takot salah keusimpulan. Nyoe teumasuk kalam hikmat nyang meunyoe salah-salah boh arti, ka keuh droe cok keusimpulan, nyoe tanyoe ka trok tingkat makrifah, hana peureulée lé lé beuramal. Padahai kon nyan nyang maksud. Wijhah bermakna jihad, yaitu al-bab wal madkhal. Ta'aruf bermakna talabul ma'rifah, makna ma'rifah tamakkun hakikat ileumèe bil ma'ruf. Al-ma'ruf nyoe Allah. Tanyoe ka al-ma'ruf Allah. Tamakkun hakikat ilmu dengan ma'ruf, pengetahuan tanyoe tentang Allah ka trok tingkat tamakkun. Tamakkana berarti ka tetap, hana goyang lé. Nyan makna makrifah. Meunyoe tanyoe mantong goyang, mantong peungaroh até teuh deungon keunikmatan dunia, mantong peungaroh até deungon hawa nafsu, mantong peungaroh até deungon hubbul mal, hubbul jah, hubbur riasah, nyan gohlom tamakkun hakikat ileumèe tanyoe deungon al-ma'ruf, yaitu Allah. Maka meunyoe ureueng nyan ka tamakkun, sehingga watèe ka tamakkun, han goyang lé ngon barang gapeue. Icela lé gob, dihina, udép lam keuadaan meularat, udép lam keuadaan bahagia, han lupa daratan, udép lam keuadaan tinggi, han lupa daratan, udép lam keuadaan rendah pun hana merasa hina. Nyan ureueng nyang ka tamakkun. Tamakkun hakikat ileumèe deungon ma'ruf minal qalbi, lam até gobnyan, sehingga hana infikak até gobnyan, han teulepas até gobnyan daripada Allah bunoe, bihalin, dengan satu hal pun. Nyan baru kheun makrifah. Ta'aruf gohlom trok pada makrifah, baru talabul makrifah, menuntut jalan untuk makrifah. Salah saboh jalan Allah geupeuturi droe geuh bak tanyoe deungon geubri musibah. Bukti jih ureueng watèe musibah leubeh le turi Allah kan, ketimbang hana musibah. Maka jih para wali leubeh galak geuh kondisi musibah ketimbang hana musibah. Sabab watèe saat musibah merasa diri lemah, merasa diri hina, merasa diri tak berdaya, watèe nyan tanyoe merasa diri butuh kepada Allah. Maka makna man arafa nafsah arafa rabbah ini, arafa ajza nafsi. Ureueng yang mengetahui kelemahan dirinya, ureueng yang mengetahui ketidakberdayaan dirinya, baru mengenal Tuhan. Dan yang biasa meunyoe trok heuet peue nyang tainginkan, nyoe tuwoe teubacut. Han teuingat. Peue nyang tainginkan trok, peue nyang tahawa lé hawa nafsu tanyoe trok, geupeumudah mandum jalan lé Allah. Nyang biasa hana that teuingat teuh keu ketergantungan tanyoe kepada Allah. Maka salah saboh wijhah ta'aruf, jalan atau madkhal atau bab pintoe Allah geupeurkeunalkan droe bak tanyoe melalui musibah. Kadang-kadang rot nan cara geubi. Na cit melalui cara-cara nyang laén. Tapi nyang keubanyakan melalui musibah. Ureueng ék deurajat le gara-gara musibah. Jareueng ureueng ék deurajat rot nikmat. Maka jih asyaddul bala, paling brat bala hamba Allah kan para nabi kan. Para nabi, kemudian para wali. Jareueng nyang ék deurajat melalui nikmat, rata-rata melalui bala. Iban? Kiban cara teuingat Tuhan ngon tuwoe teuh ibadat? Kiban tasawur jih kiban jih? Tuwoe keu ibadat. Ha. Nyan biasa lazim ibadat. Dudoe ghaflah deh, lalo. Lalo daripada ibadat. Lalo ibadat kan? Ha. Lalo hana muphom lom hubong jih horot. Horot tahubong antara lalo ibadat nyan keu bunoe, bila meukaitan dengan masalah lôn peugah bunoe, salah saboh cara geuangkat derajat geubi bala. Nan. Bala nyoe, maksud Teungku bunoe, tuwoe keu ibadat nyan bunoe teumasok bala meunan. Sehingga berarti gara-gara tuwoe ibadat nyan berarti geuangkat derajat cit. Nyan meunoe lé, geubi bala lé Allah. Nyan haba Imam Junaid, Imam Junaid Baghdadi. Meunyoe ngon bala nyan dan musibah nyan jeuet keu membuat tanyoe sabar, meunyoe sabar, in sabarta, jika kamu bersabar, wahai deh, maka bala dan musibah nyan adalah untuk kafarah, penebusan dosa. Tapi meunyoe geutanyoe hana tasaba, nyan berarti ukubah, hukuman. Meunyoe ridha, nyan untuk irtiqa, peuék derajat. Lhèe boh di tingkatan. Bala dan musibah watèe geubi lam saboh gampông, Walau bala sama. Lam gampông nyan na ureuëng nyang ridha. Lam gampông nyan na ureuëng nyang sabar. Lam gampông nyan na ureuëng nyang mengeluh. Nyan nyang mengeluh hana bersabar, malah ladôm na cok simpulan, gara-gara musibah nyan teuseumayang hana lé. Jadi mengadu bak manusia hana lé bak Allah, gobnyan mengeluh resah bak manusia, hal nyan jiôh ngon Allah, nyan berarti bala nyang treun lam gampông nyan keu pribadi gobnyan hukuman. Dan dang geuhuköm di akhirat. Nyan kon kafarah. Jadi bala nyan kon mandum kafarah, na lhée boh dabit jih. Meunyoe ridha, nyan irtika derajat, peuék derajat. Meunyoe saba, nyan kafarah jih, keuteubusan dosa. Meunyoe berkeluh kesah dan makin jiôh ngon Allah, nyan berarti hukuman. Pajan ureuëng barô ridha? Ha, nyan hana bak tanyoe, nyan tingkat nabi dan wali. Karena ridha nyoe óh lheueh na hub, cinta, mahabbah. Beumahabbah gobnyan keu Allah melebihi segala-galanya, baru gobnyan ridha kepada pemberian Allah. Baru berarti musibah nyan yue ék derajat. Meunyoe gobnyan ridha. Nyoe hana berarti kafarah. Meunyoe ureuëng mukmin biasa, musibah nyan meunyoe ék geusaba kafarah, tu tebusan dosa. Tapi meunyoe nyang ék tingkat ridha nyan tingkat wali biasa. Karena ridha nyoe geutuléh lam kitab óh lheueh na mahabbah jih. Nyoe buet contoh pakon nyoe teucutit lé inah beungéh karena ka cinta. Taanggap nyan candaan, nyan keumesraan. Teucutit sakét. Pakon nyoe laén cutit tampa. Pakon nyoe rinong hana tampa. Karena na mahabbah. Di ridha óh lheueh na mahabbah jih. Ha mungkin meunyoe tanyoe mantong terikat mahabbah ngon peulaén, hana full mahabbah keu Allah, ha mungkin timoh ridha, ridha jiôh. Ha, jadi maka jih ridha teutab para nabi, para rasul, para wali nan nyang na ridha kepada musibah nyang geubri lé Allah. Tanyoe ridha bahasa, arti jih hana bèk taingkari nyang mana ridha. Tapi nyoe ridha istilah lam tasawuf, jiôh. Ridha nyang bahasa tanyoe hai, ridha, ridha peue nyang ka geubri lé Allah, hai mana jih hana taingkar. Hana taprotes. Tapi ridha nyang bibuet gohlom trok. Nyang ka jeulaih lé makna padum boh bunoe, makna fataha, futuh, makna wijhah, pintoe atau madkhal jalan tamong, makna ta'aruf, talabul ma'rifah, makna ma'rifah, ka tamakkun até. Ha, inoe na lôn kutip kalam, peue nan, Syekh Nawawi Al-Bantani. Geupeugah lé Syekh Nawawi Al-Bantani, ciri makrifat pada seseorang dapat dilihat dari sejauh mana intensitas geutanyoe dalam beribadah. Haba Syekh Nawawi Al-Bantani deh geupeugah lam kitab, "Qila harakatut ta'ah dalilul ma'rifah, kama anna harakatal jismi dalilul hayah." Harakatul ta'ah, pergerakan tanyoe dalam buet taat, nyan jeuet keu dali makrifah tanyoe. Sebagaimana dali geutanyoe udeb na meugerak tuboh. Tanda ureuëng udeb keunan yok-yok, yok-yok, memang mantong meugerak berarti udeb. Tanda tanyoe na makrifah, harakatul ibadah tanyoe, harakatul taat. Dumna pergerakan tanyoe, peue leubeh le keu taat, peue leubeh le keu maksiat. Nyang leubeh le keu maksiat, berarti makrifah mantong kureueng that. Nyang ka le taat, berarti makrifah ka tinggi bacut meunurot nyan. Jadi, harakatut taat dalilul ma'rifah, kama anna harakatal jismi dalilul hayah. Ka tabaca inoe, "Fala tubali," maka jangan kamu peduli. Ha, tubali, tubali masdar mubalah. Mubalah punya makna secara bahasa Arab, at-tahammum bi fawati syai'. Merasa susah watée gadôh sipupu. Ha, merasa na nyang peureukeuen keuhilangan watée hana meurumpok sipupu, ya kan, mubalah. Maka jangan kamu peduli besertanya wijhah ta'aruf bahwa sedikitlah amal kamu. Artinya dengan sebab sedikit amal kamu. Peugah penjelasan lé Syekh Abdullah Syurkawi, karena i luwa nyoe Syekh Abdullah Syurkawi. "I'lam anna salik," ketahui olehmu bahwa sungguh orang yang menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah, "la budda lahu fi sulukihi," tidak boleh tidak baginya dalam perjalanan suluknya, "min kasratil a'mal," daripada banyak amal. Tanyoe untuk peutoe droe keu Allah, beule amalan, beule ibadat, beule taat. "Liyaqta," untuk menekan atau memutuskan, uqubat, akan dorongan-dorongan nafsu. "Wa yasil," dan supaya sampai ia seorang, "ila hadratir Rabb," kepada hadrat Tuhan. "Fa idza syara'a fil mujahadah," apabila masuk seseorang salik dalam bermujahadah melawan hawa nafsu, "wa talat alaihil muddah," dan lama di atasnya oleh masa, trok 20 thon, trok 30 thon, na 15 thon, na 10 thon ka geumujahadah. Rubama ka sala, terkadang-kadang merasa ka sala, merasa letih atau malas, an ba'dhi anwa'il ibadat, daripada sebahagian noe ibadat, wal aurad, dan daripada sebahagian wirid, allati rutibat alaihi, wirid-wirid yang telah ditertibkan di atasnya si salik. Maka hasil ketika itu oleh syiddatul ham wal gham, oleh brat that, susah dan galau, frustasi dia. Ha, diterpa kegalauan dan frustasi. Ka 20 thon na ureuëng ladôm ka 5 goe Ramadhan geujak sulok. Nyan geusulok buleuen haji lom, geusulok buleuen mulod lom. Sabe-sabe geusulok, hana ék-ék tingkatan. Ha. Bela ék-ék tingkatan bak Allah meulé gurée mursyid meudah hana meugeulantik meukeu munafis. Belaan keu munafis meukeu khalifah hana geulantik. Ya sulok ka hék. Ha, jadi watée lagée nyan, wa rubama tusawwil lahu nafsu. Terkadang-kadang digoda, tusawwil nyan taswil. Taswil makna jih dibujuk atau digoda. Terkadang-kadang dibujuk atau digoda baginya si salik oleh nafsunya at-tarka bil kulliyah, akan meninggalkan secara total. Nyang beureukan na wirid lheueh Isya, na wirid lheueh suboh, ha, na wirid menjelang keuneuk éh, ha. Dudoe gara-gara hana peningkatan sapeue, hana geurasakan gobnyan ka trok bak saboh makam, geutinggai tiep mandum. Ha, igoda lé nafsu ngon putan na peuturun. Adat-adat neumabéh that, sama aja beda ngon ureuëng hana jih. Jaga nyang wajéb-wajéb mantong ka jeuet, ha. Peue na wirid-wirid, nyang penting wajéb, geupeuwajéb bak agama, nyan mantong beda tinggai. Neu ureuëng laén nyang hana that mabéh lagée droen kan sama lagée droen hana beda. Nyan bujukan nafsu. Padahai watée saat dibujuk lé nafsu untuk tinggai secara total, ma'a kaunihi qad hasala indahu nau'un min ma'rifatillah, beserta keadaannya si salik sungguh telah hasil di sisinya oleh satu nau', satu tahapan daripada makrifah Allah. Dan tengok idong tahajud, idong witir, ka ék tapeukhatam Quran sibuleuen sigoe, wirid-wirid ka idong, ka istiqamah, watée nyan tengok kana saboh tahapan makrifah Allah. Tapi karena tanyoe cepat frustasi, cepat bosan, watée han trok bak saboh makam nyang jeuet tabuktikan keudroe teuh langsong, ha, tarajah ié bela ang keu gob meukaneuk roh han puléh. Jadi, ibujuk lé nafsu hana putak ka mabéh, keu ka hana beda, ka mamai that pat beda. Tapi laén, payah jak bak ureuëng laén cit. Watée sakét, beu sakét, payah meuubat cit, han puléh keudroe. Nyan padahai tanyoe hana tasadari ka trok saboh tahapan makrifah Allah tanyoe, andai ka idong tanyoe. Cuma karena ibujuk nafsu, terpental lom likot, matrét lom likot keudeh gara-gara at-tarka bil kulliyah. Maka watée nyan geupeureulée irsyad gurée. Ha, ka geusyarat mursyid ideh harôh beukamel, barô mukammil, mursyid kamel, droe geuh ka sempurna. Mukammil geupeusempurna ureuëng laén. Nyoe roh hana sempurna, gimana neupeuseumpeurna ureuëng laén. Maka diirsyad akannya si salik oleh Syekh radhiyallahu an ila annahu, ha, kepada bahwa sungguhnya salik, maksud Syekh inoe, Syekh Ibnu Athaillah inoe. Maka geuirsyad akannya salik nyang model ateueh bunoe oleh Syekh Ibnu Athaillah radhiyallahu an, kepada bahwasanya salik apabila geubuka lé Allah baginya salik akan saboh pintoe daripada makrifah, artinya saboh nau', saboh tahapan daripada makrifah, seperti bahwa telah mengetahui ianya si salik dengan tarik zuk. Makna tarik zuk nyan perasaan batin. Bahwa sungguh Allah Ta'ala itu hadir bersamanya, sedang mengawasi di atas halnya, atau mengetahui ianya salik akan nisbah zuk, bahwa sungguhnya pekerjaan tidak ada fa'il kecuali Allah, dengan bahwa sungguh telah hasil baginya tajalli af'al, yang dianya itu awal-awal tajalli di sisi mereka itu ulama sufi. Maka jangan peduli ianya salik ketika itu dengan sedikit amal. Nyoe nasihat Ibnu Athaillah rupa jih. Tanyoe watée ka taék saboh tahapan dalam beribadat, taamalkan wirid, kana teurasa watée tahadapi barang gapeue han lé beungéh keu ureuëng, teuingat teuh nyan teguran Allah. Kana peurasaan tanyoe watée na saboh nikmat han sampai beubangga até dan terlalu berlebihan membudakkan diri pada ureuëng nyang bi nikmat, tapi teuingat nyan adalah nikmat Allah melalui jaroe manusia. Nyan makna hadir Allah bersamanya. Makna hadir Allah bersamanya, kon Allah geujak bak tanyoe. Peue mantong tapeubuet buet, selalu geutanyoe merasakan kehadiran Allah dan selalu mengawasi, Allah mengawasi hal geutanyoe. Dan peubuet curang hana beurani lé. Alèh peue nyang tapeubuet mandum tarasakan kehadiran Allah. Keimanan tanyoe kon lé hanya sebatas percaya adanya Allah, tapi percaya Allah hadir mengawasi tanyoe setiap saat. Ka makam peue keu nyan, muraqabah. Walau hana trok ék makam musyahadah. Nyang padahai ka ék tahapan nyan. Tapi karena bunoe han trok sebahagian heuet nyang tanyoe inginkan, terpental trok likot, tatinggai mandum. Nyoe keunoe peureulée irsyad. Ha, di watée ka trok tika rasa bosan dan frustasi, nyan peungaroh lé nafsu, peungaroh nafsu hana that peue karab, peue that ka beudôh malam, peue that lom ka karab wirid-wirid nyan. Padahai tanyoe teungoh taamai wirid, teungoh tapeubuet ibadat, ibadat sunat nyan tanyoe ka trok saboh tahapan makrifah Allah. Bukti jih, seulama taamai wirid nyan kana peurasaan baten tanyoe, peue nyang taneuk peubuet curang hana beurani lé, meurasa Allah geuawasi. Kana peurasaan tanyoe, peue nyang tapeubuet tanyoe seakan-akan Allah, seakan-akan tanyoe melihat Allah walaupun hana mampu talihat dengan sebenarnya. Dan kana secara zuk, zukan nyan sesuatu nyang tarasa ngon até. Bék tuwoe kaedah nyang geupeugah lé Imam Ghazali, "Ma yakunu dzauqan la yastaqimu ibaratuhu, la yastaqimu bil ibarah." Sesuatu yang merupakan perasaan, nyoe han lurus taibarat. Arti jih, hana bahasa untuk jeuet taibarat. Ata yang tarasakan dengan perasaan batin, nyoe tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Nyan hanya si salik yang merasakan. Ketika na bisikan Iblih bak salik, nyang keu nyoe peureulée guru irsyad, geuirsyad lé gurée, nyan kon gohlom trok, nyan mantong bisikan Iblih. Nyan mantong bisikan hawa nafsu. Dan ataupun mengetahui oleh si salik nisbah perasaan, bahwa sungguh pekerjaan tidak ada fa'il, tidak ada yang berbuat, kecuali Allah. Nah, makna jih menyadari bahwa peue nyang geutanyoe peubuet nyoe hanya tanyoe sebagai objek penampakan perbuatan Allah. Watée na ureuëng jicula tanyoe, nyan kon ureuëng nyan nyang deuh bak tanyoe. Nyan af'al Allah, buet Allah. Na lhée boh tajalli lam ileumé tasawuf. Na tajalli af'al, na tajalli sifat, na tajalli zat. Tajalli nyang paleng reundah tajalli af'al. Nyoe droen ka trok bak tingkat han beungéh lé watée na ureuëng cula, han emosi lé watée na ureuëng kheun meurangkapeue, han meurasa bangga watée na ureuëng pujoe, nyan berarti kana tajalli af'al. Hana watée na pujian, nyan pujian Allah. Watée na ceulaan, ceulaan dari Allah. Pantas teuh nyang mendapat ceulaan, hana le that buet dosa teuh. Man Allah geujadikan af'al Allah objek jih melalui buet manusia. Jadi peue nyang taalami teuh nyan objek penampakan daripada af'al Allah. Nyang kana tajalli af'al. Ya tajalli sifat ya ateueh nyan lom, tajalli zat ka watée nyan lom, nyang ka ureuëng makam syahadah tajalli zat. Ya? Ilong tu beutrok je bak ilong na trok cit. Ilong lôn baca pura keu ata nyang geupeugah inoe, cuman meunoe ji ata nyang geupeugah nyoe kan pertama lé tapahami peue nyang geupeugah lé Ibnu Athaillah dan lé pensyarah beliau. Nyang keudua, walaupun hana trok, paling tidak lé istilah-istilah nyang ka muphom na nyoe. Tajalli nyoe, nyoe makna tajalla kan zuhur. Tajalla zahara makna jih. Makna zuhur kan zuhur inan berarti lagée tanyoe kalon saboh benda ju kan meunan. Makna tajalli af'al, peue mantong nyang na lam alam nyoe nampak lam pandangan tanyoe, nyan objek daripada penampakan buet Allah. Karena di watée Allah geutajalli bak gunong kan beukah gunong, sehingga Nabi Musa kan geutaubat dia hana awai geulakée kalon Allah Taala Nabi Musa. Watée geutajalli droe bak gunong, dakka, beureutoh gunong. Arti hana sanggup untuk tajalli zat Allah. Arti inoe tajalli af'al, nyoe hana tajalli zat nyoe. Tajalli af'al nyoe hanya sebatas untuk supaya bertambah keimanan nyoe. Sehingga watée ka bertambah iman, peue mantong nyang terjadi nyoe tayakini mamandum datang dari Allah. Paling rendah tajalli, tajalli af'al. Biasa meunoe ji, tajalli, peugah contoh laén, nyoe kurang awam meunoe peugah contoh. Meunyoe inoe watée lewat meuseu kantô bupati Cot Gapu, soe nyang deuh? Nyang peugah nyan soe masa nyan? Pak Mustafa. Ha. Deuh meuseu nyan hasil karya Pak Mustafa. Nyang nyan tajalli af'al. Takalon saboh benda, teuingat keu buet sidroe ureuëng. Nyan keuh tajalli af'al. Inai tem, teudak rumoh Aceh teuingat keu utôh soe ju. Atau seutajak ho, seulewat Blang Bladeh teuingat keu Abu Tu, nah, teudak dayah teuingat keu Abu Tu. Karena Abu Tu nyang bangun dayah nyan, ya, keuh tajalli af'al dia. Tajalli buet dari sidroe ureuëng. Tanyoe bak buet hamba item tajalli. Karena jeuet tapeugét-peugét. Meunyoe tajalli af'al Allah karena dihantam lé nafsu, ka jih han item. Watée saat ureuëng ilecehkan tanyoe, nyan han deuh bak tanyoe tajalli af'al Allah inan. Karena nyang deuh hawa nafsu, nafsu tanyoe ingin tanyoe bék na ureuëng nyang ceula, nafsu ingin tanyoe beudipujoe sabe. Nafsu ingin tanyoe beudi ateueh angén sabe, bék na ureuëng peureundah. Maka watée na ureuëng peureundah, han langsong na tajalli keu buet Allah. Biasa meunyoe bak ureuëng meuiman pajan barô deuh buet Allah watée ka putôh asa. Ya kan? Tapi ka iceula rata sagoe, ka lheueh geujak keunoe geujak keudeh han lagot geulée, ka na ureuëng naseuhat padum droe barô teuingat Allah. Ka meunoe teguran dari Allah mungkin. Teuntée ujong nyan barô. Tapi meunyoe ureuëng tajalli af'al, nyan dari phon, kon watée ujong. Dari phon laju. Tetapi melawan dengan keadaan yang Bukan lawan keu nafsu. Berarti payah tamujahadah lé gata bunoe ateueh. Ateueh bunoe na buah wal mujahadah idza syara'a fil mujahadah. Ha, tengok dah tanyong lé buka ta syara'a lam mujahadah. Dalam Al-Quran deh, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Berarti beumujahadah ilée. Meunyoe gohlom mujahadah hana, mantong gohlom tatamong lam lokal lah. Nyoe lokal idza syara'a fil mujahadah wa talat alaihil muddah, dua boh nyang kait. Tamong dalam mujahadah, talat alaihil muddah. Ti hana mungkin langsung baru thon 2 thon, 2 thon langsung jeuet keu wali laju atau ureuëng nyang sanggup makrifah. Talat alaihil muddah, beutreb muddah. Na ureuëng nyang cepat makrifah, geukheun wali jazab. Nah, jazab nyan dari jazaba geutarek, majzub geukheun. Wali majzub atau wali jazab nyan na. Pakon na wali jazab? Karena hamba nyoe geubagi dua, di ureuëng nyang salik ilallah bagi dua, na nyang muridin, na muradin. Ti lam kitab na penjelasan ukeue na. Muridin gobnyan na keumauan dari diri sendiri. Nyang muradin gobnyan ureuëng geuiradah lé Allah. Gobnyan hana menempuh jalan nyang panjang untuk mencapai derajat tinggi, geuiradah lé Allah langsung. Sehingga karena geuiradah lé Allah langsung, seolah-olah geutarek. Udeb nyoe ka lagée wayang. Wayang, maka lam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, tanyoe mukhtar fid zahir, majbur fil batin. Secara batin, tanyoe majbur udeb nyoe. Jadi, dumpeue jeuet tairadah, meunyoe Allah hana geuiradah ideh, han berhasil. Tapi secara zahir, tanyoe na geubi hak ikhtiar dan kasbu. Maka akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mukallaf nyoe mukhtar fid zahir, majbur fil batin. Kena kan antara Qadariyah dan Jabariyah kan? Ha, kaji peugah ngon ibarat susu antara darah dan nanoh. Lam tuboh tanyoe kan menyatu di darah na, nanoh na, susu na. Ha, di watée teubiet susu bak ureuëng inong, nyan padahai kan dari sumber yang sama, tapi kok bisa bersih. Hana meujampu ngon darah, hana meujampu ngon nanoh. Padahai bak payudara ureuëng inong meunyoe tacok mantong, iteubiet darah. Ha, tapi kok bisa dalam tempat yang sama nyan na susu, na darah. Meunan keuh akidah Ahlussunnah wal Jamaah nyoe, lagée ibarat susu antara nanoh dan darah. Ji antara Qadariyah dan Jabariyah. Maka akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mukallaf nyoe secara zahir, tanyoe mukhtar, na hak ikhtiar. Secara batin, majbur. Lagée ibarat wayang, kiban nyang itarék lé ureuëng peumaén wayang, itulak jaroe, beuet jaroe, itulak gaki, beuet gaki. Jadi harus peue bunoe mujahadah dan treb muddah lé. Nyoe jita teror hana trok lom ningkat nyoe. Man tabeuet untuk pengetahuan, wawasan nyoe tentang masalah tasawuf dan masalah tingkatan-tingkatan dalam tasawuf. Jadi awal tajalli, tajalli paling rendah yaitu hasil bak geutanyoe tajalli af'al. Ti peue nyang takalon dalam alam nyoe adalah sebagai objek penampakan perbuatan Allah. Jadi kon perbuatan alam itu sendiri. Hai berdasarkan meunoe, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Ha. Fala yubali hina izin. Watée tanyoe ka trok tingkatan saboh tahapan makrifah, maka jangan peduli ianya salik ketika itu dengan sedikit amal. Karena tujuan daripada beramal itu mendekatkan diri daripada hadrat Tuhan. Tujuan beramal kan keudeh. Kan ibadat sembahyang puasa nyan nyang tujuan inti kan. Tujuan inti mendekatkan diri, taqarrub ilallah. Tapi meunyoe tanyoe ka geubuka saboh tahapan makrifah, nyan ka na lam pintoe taqarrub ilallah. Dia dak sedikit beramal yang merupakan wasilah bunoe, han geubi peduli. Ha, sabab nyang ka trok bak makasid kheun. Bèk lé laloe ngon wasilah. Sabab na meurumpok lam istilah kitab Hikam nyan teut, ureueng nyang merasa halawah dengan ibadat nyan jeuet keu hirman kepada Allah. Nyan ka hai muphom lom nyan, ha? Makna jih tanyoe lazat ngon saboh ibadat. Nyan gohlom trok maksud nan. Teuh seumayang mangat that nyan, teuh puasa mangat disehat badan. Nyan halawah ngon ibadat mantong gohlom trok maksud. Karena maksud Allah, bukan ibadat. Ibadatnya wasilah. Maka inoe geupeugah pakon han geubi peduli dit amal, karena kasat daripada amal mendekat daripada hadrah Po. Sebab makrifat nyoe wasilah lil a'malil qalbiyah. Adapun amal ibadat aktivitas batin nyoe, nyoe kon wasilah li a'malil qalbiyah, tapi jih wasilah untuk amal zahir. Sembahyang, puasa, haji, zakeuet nyan wasilah untuk amal zahir. Adapun makrifat nyoe wasilah li a'malil qalbiyah. Allah nyang geunazar até, kon hanya kalon fisik tanyoe. Maka meunyoe ka geubuka jalan untuk makrifah, nyan dit amal secara fisik han geubi persoalkan. Li'annal qasda, karena tujuan daripada amal itu mendekatkan diri pada hadrah Po. Wa fathu tilkal wijhah, Allah geubuka demikian pintu atau demikian jalan, itu dalil ala zalika, di ateueh demikian ka toe ngon hadrah Po. Ha, ginoe untuk permainan Iblih, ibisik sigoe lé Iblih, nyoe ka toe, biôh teuk. Biôh teuk ka toe. Nyang kinoe peureulèe mursyid. Maka ureueng han trok meunyoe hana gurèe pembimbing nyang beutôi-beutôi geuirsyad. Meunyoe trok keudroe hana meubupu, gak kalut-kalut keudroe lam gunong geuwoe tiba-tiba ka jeuet keu wali nyan bait nyan. Biasa nyang trok-trok nyan mandum na gurèe pembimbing. Takalon wali-wali meulagèe reutak, atau miseu Abu Yazid Al-Bistami kan, Ibrahim Junaid, bukan, Syekh Junaid Al-Baghdadi, nyan mandum na ureueng didik keuh. Na ureueng nyang didik ureueng nyan mandum. Kon jeuet keudroe geuh meunan. Imam Ghazali, na geubeuet bak Imam Juwaini, geuirsyad sampai trok lam bidang tasawuf ureueng nyan irsyad. Jadi kon jeuet meunan-meunan. Meunyoe ka trok tingkat, miseu peue ureueng ka trok tingkat beutôi. Geuteupeue, biasa geubi thèe lé gurèe, dan adakala geulumpoe Nabi. Nabi enteuk nyang bi thèe bak nyan. Na lagèe cerita Habib-Habib di Yaman nyang geusöm droe Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Nyan meunyoe watèe awai nyang geusöm droe wali, dudoe geuteugor lé Nabi lam lumpoe geuyue peulahé. Geuyue peulahé nyang geubri söm droe. Karena bak geupeulahé droe wali nyan na manfaat keu umat cit. Ilôn na lôn teurimong ijazah, meunyoe na hajat sipeue-peue jeuet baca Fatihah keu gobnyan, keu Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Biasa trok. Dan le peungalaman dum trok nyang takasat nah. Sidroe na kasat sipeue-peue hajat, kirém Fatihah sigoe trok keu Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Gobnyan salah sidroe gurèe daripada pengarang kitab Ratib Al-Attas. Pengarang Ratib Al-Attas, Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Gurèe gobnyan, salah sidroe gurèe gobnyan itu, nan gobnyan Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Bukan gurèe gobnyan, gurèe dari Habib Ali Habsyi. Habib Ali Habsyi pengarang kitab Maulid Simtud Durar. Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Nyan kasat jok Fatihah sigoe trok keu gobnyan teuk watèe na hajat sipeue-peue. Nyan lôn teurimong ijazah 2017 nyan dari Profesor Baharun, Abdullah Baharun, Rektor Universitas Ahgaff, watèe geujak u Samalanga. Watèe laén ta gobnyan meunan u Bungkah, keuneuk jak u Lampung. Ha, keu karena trép na delay pesawat, lakèe amalan geujok ijazah nyan, peugah nyan mujarab. Dan nyang ka tapraktekkan rata-rata trok gohlom. Jadi Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Nyang gobnyan lam kisah nyan awai geusöm droe cit. Dudoe geupeurintah Nabi geupeulahé. Keupribadi ureueng nyan geuthèe, cuman ureueng nyan kena kode etik, ha? Kode etik tidak boleh membanggakan diri dengan pangkat wilayah nyan. Tidak boleh membanggakan diri dengan karamah-karamah nyan. Jadi, pakon le that geupeugah keu wali ketimbang nabi, kon makna jih mulia wali. Pertama ilée, wali nyoe hana geupeurintahkan untuk tasyri'. Nyang nabi peurintah tasyri'. Maka nabi jeuet geumudeb dua dimensi. Kan jeuet geumudeb na dimensi kesucian batin sehingga jeuet interaksi dengan Allah, dan kan memiliki sifat manusia biasa, jeuet interaksi dengan manusia biasa, sehingga ngon ureuëng-ureuëng kuto, ngon ureuëng maksiet, sehingga ngon ureuëng kafé jeuet geuinteraksi. Tapi wali nyoe hana dua dimensi keu nyan. Maka jih na wali jazab, na wali nyang keu nyan khumul, na wali nyang mastur. Sehingga teuka jeuet keu geumiliki pangkat wilayah, maknanya hana jeuet interaksi lé ngon ureuëng biasa. Ka udeb menyendiri, hana lé interaksi ngon manusia. Pertama, karena wali hana peurintah untuk meuhuköm, dan buet gobnyan hana jeuet keu huköm, beda ngon buet nabi. Nabi ma udhifa ilan nabi qaulan wa fi'lan wa taqriran, mandum jeuet keu huköm. Nyang wali hana. Dan peue nyang geupeugah lé wali nyan nyang bertentangan dengan syariat, hana geubri ikot. Maka, wali na dua deh, na nyang memang semakin tinggi pangkat wilayah, semakin tersembunyi kan. Sehingga lagée Uwais Karni kan, mastur fil ardi, masyhur fis sama kan. Meunyoe derajat, leubeh derajat nabi ngon wali. Karena nabi dan rasul nyoe sayyidul aulia nyan. Malah tingkatan nyan ka jeuet geuudeb dua dimensi. Meunyoe nabi, meunyoe para wali hana jeuet geumudeb dua dimensi nyan. Makanya na wali nyoe nyang makin jiôh manusia. Makin tiga ngibadat, makin tiga hubungan gobnyan dengan Allah, makin jiôh manusia. Nyoe nabi hana jeuet. Hana jeuet jiôh manusia, bak nabi geupeurintah untuk tabligh, untuk menyampaikan. Teutap jih leubeh rayeuk nabi. Biasa meunyoe ata nyang ka hayeue, hana that komen lé. Lagée inoe amalan, bahkan ureuëng leubeh le komentar amalan sunat. Karena untuk peubangkit ureuëng mangat item peubuet motivasi. Amalan wajéb hana payah komen lé. Tapi ureuëng awam seubahagian geupike leubeh gét amalan sunat ngon amalan wajéb. Kada seumayang geutem, seumayang pakat peugét qiyamul lail galak. Ha? Qiyamul lail pakat peugét majlis zikir galak. Kada seumayang goe likot hana geutem. Teutobat nyan keuh hadir majlis zikir nyan makna tobat. Seumayang 20 thon ka hana seumayang, hana kada. Sabab lam pandangan ureuëng awam leubeh gét buet sunat nantang timbang buet wajéb. Padahai saboh buet wajéb lagée 70 boh buet sunat. Meunan lah kira-kira jih. Nyan kamoe ho lé gambaran, walaupun hana trok tingkat nyan, dan penting kamoe ho lé. Membuka demikian jalan itu dalil di ateueh demikian toe daripada hadrah Po. Wa ala annahu mu'tana bih. Dan dalil di ateueh bahwasanya si salik itu telah diiktina, telah geuanggap penting, bihi dengannya, dekat daripada hadrah Po. Ataupun alladzi yang dianggap pentingkan dengannya, meunan tapeumakna model makna dayah. Arti ka geuanggap nyan tanyoe hamba nyang geuanggap penting. Annahu sayasiru, dan bahwasanya si salik selagi akan jadi ia min ahli wuddihi, pada ureuëng yang mendapat kasih sayang Allah, ureuëng mendapat rahmat Allah. Wa qad takunu, dan kadang-kadang adalah sedikit amal dengan sebab maradin ya'uquhu, dengan sebab sakit yang dirintangi lé sakit akannya si salik daripada amal. Maka apabila hasil di sisinya si salik oleh saboh tahapan daripada makrifah, dengan bahwa menyadari ianya si salik anna nuzulal maradhi bihi, bahwa sungguh bertempat sakit dengannya si salik itu lebih baik daripada sihat, karena barang yang ada padanya sakit daripada tarakki. Tarakki nyoe usul ila darajatil aliyah, nyang makna tarakki. Dari raka makna naik. Tarakki, daripada tarakkinya si salik, artinya sampai kepada derajat yang tinggi, dan bahwa sungguh Allah dengannya si salik memperbuat dengannya si salik apa yang dia kehendaki, maka jangan peduli ketika itu dengan sedikit beramal. Watée sakét tanyoe pun meulah-lah han meurumpok amai wirid. Peue watée sakét na keuyakinan lam até, sakét nyoe, nyoe rahmat geubri lé Allah. Oh, han meurumpok baca wirid, ka geubri keusadaran bak lôn bahwa nyoe adalah jalan Allah untuk makrifah keu Allah. Na teuingat na saboh hadis, hadis sahih nyang riwayat Imam Muslim. Idza safara au maridha. Apabila dimusafir lé sidroe ureuëng muslim, au maridha, ataupun sakét, niscaya ada bagi jih amal ketika jih beramal lam keadaan muqiman. Idza maridal abdu au safara kutiba lahu minal amal ma kana ya'maluhu wa huwa sahihun muqimun. Hadis sahih. Apabila sakét sidroe hamba atau bermusafir, Kutiba lahu, niscaya dituliskan baginya daripada amal, ma kana ya'maluhu wa huwa sahihun muqim, yang pernah dia amalkan ketika dia sehat ataupun beriqamah. Tanyoe sedang lam rantau, han meurumpok seumayang jamaah. Di gampông sering, nyan meurumpok pahala jamaah. Tanyoe teungoh sakét, han meurumpok baca wirid, han meurumpok seumayang jamaah, han meurumpok beuet Quran, karena lam ruang ICU. Nyan meunyoe beurokon biasa tapeubuet, geutuléh pahala nyan. Nyan kan lam hadis jeulaih peugah lé Nabi. Ha, tapupok teuk keunoe. Watée tanyoe geubi sakét lé Allah, kiban keusadaran tanyoe, peue malah taanggap nyan musibah? Nyoe gara-gara sakét wirid-wirid han meurumpok amai, gara-gara sakét seumayang-seumayang rawatib hana meurumpok peubuet, gara-gara sakét Quran han meurumpok baca, atau taanggap sakét nyan leubeh gét daripada sihat? Karena inan na taraki, Allah geutuléh pahala amalan tanyoe yôh gohlom sakét, dan ngon sakét nyan membuat kesadaran tanyoe semakin ketergantungan tanyoe kepada Allah. Karena taharap kesembuhan bak Allah. Nyan taraki kheun ka geupeuék derajat. Dan Allah jeuet peubuet peue nyang galak. Walau geupeusakét tanyoe, hana geupeusehat sabe. Nyan meunyoe lagée nyan prinsip watée tahadapi sakét, nyan sedikit amal han meurumpok rawatib, han meurumpok tahajud, han meurumpok witir, nyan han geubi peuduli peue. Karena tanyoe kana lam saboh tahapan makrifat. Walau paling rendah baru. Malah nyang kebanyakan bak ureuëng nyang beramal lewat nyoe mengeluh. Ya kan? Kini jak anjit bak ureuëng nyang mantong tamong lam tahapan suluk atau mantong tamong lam tahapan baru ban-ban cok tarekat. Nyan sakét-sakét mandum mengeluh, "Ya, dah rasa hana sehat lagi, han tarumpok baca wirid lé, han sehat lagi, han tarumpok lé seumayang tahajud." Nyan salah nyan padahai. Nyang beutôi kon lagée nyan. Nyang beutôi, meunyoe ngon sakét gobnyan geuanggap nyan salah saboh proses tahapan untuk ta'aruf dari Allah, nyan seharusnya jih bersyukur gobnyan. Bék geuanggap nyan musibah. Nyoe tapupok secara ngon dalil hadis ata bunoe, "Idza maridal abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'maluhu sahihan muqiman." Apabila sakét sidroe hamba atau bermusafir, Allah geutuléh baginya pahala apa yang pernah dia amalkan ketika dia sehat, ketika dia mukiman, mukiman lawan safara. Nyan dah? Nyang kilah amalnya amalan sunat ke amalan wajib. Nyang wajib hana tawar-menawar. Nah, meunyoe lam kitab Imam Haddad, idéh geupeugah salah saboh nyang geuyue waspadai bak ureuëng sakét meninggalkan sembahyang dengan hanya beralasan qada óh lheueh sehat. Nyan tahawun bisalah. Tahawun bisalah termasuk salah saboh penyebab maté su'ul khatimah. Nyan nyang le lam rumoh sakét uroe nyoe. Harôh tapeubiasa nyan, hanjeuet tapeubiyeu. Payah mita cara, meunyoe laén makanan tatem sapéh tamé rumoh sakét, pakon untuk gobnyan tayamom, untuk gobnyan tueng udhu hana tatem sapéh. Sakét ureuëng syik, bak taeu syik nyan sakét sineulheueh, hana harapan lé. Mantong tapeugah nyan singoh teusehat kada. Nyan mantong sadar, bék tapeubiyeu. Sabab nyan teuitamong lam bab tahawun bisalah. Nyan harapan udeb terakhir nyan rumoh sakét. Nyan makanan tatem sapéh ko. Teuhawa geu, peurokon, kuah gulée tatem peugét i rumoh, nyan bék boh sira, hana boh sira. Tatem sapéh tamé rumoh sakét beugeupajoh keu ureuëng. Bahkan makanan roh gobnyan ibadat keu Allah, seumayang hana tatem sapéh. Nyoe keunoe keu fungsi tanyoe sibagai aneuëk gobnyan nyang na iéleumé, nyang na iéleumé agama, nyang sakét ureuëng syik, sakét mak, sakét yah, usahakan ibadat beutasapéh. Tamé bacut tanoh i rumoh untuk gobnyan tayamom. Untuk tueng udhu kan mudah cit, tamé panci saboh. Bék bulut rumoh sakét. Ka jeuet, nyang penting kan na sailul ma, na ilée ie, ya kan? Ngon semprot pih jeuet, bi na ilée ie pih bék basah tok. Tapeu-udhu gobnyan. Peugah tatem sapéh na, nyoe bak bu tatem sapéh deh. Ya kan? Cit pike na rata-rata lagée nyan. Nyan meunyoe lam kitab Ibnu Haddad cit geutegur laju. Ibnu Haddad geutegur karena Ibnu Haddad nyan udeb abad ke-12. Mungkin watée abad 12 kana rumoh-rumoh sakét kan. Jadi geutegur nan bék sampai gara-gara sakét terjadikan kesempatan nyoe untuk meninggalkan sembahyang dengan berdalih takadha hanjeuet teupuléh. Meunyoe na udeb, kadang nyang sakét sineulheueh, na udeb lé, bék kadha nyan. Ka 15 uroe rumoh sakét, lam keadaan sadar, martabak meurumpok pajoh, kupi meurumpok jieb, seumayang 15 uroe na seumayang. Alasan kaza, kaza teupuléh. Pai hana puléh, teubiet ka jeuet keu jeunazah. Ha, bèk sampai lagèe nyan, ya, meutahawun bisalah jeuet salah saboh penyebab su'ul khatimah nyang geupeugah lé Imam Suyuti. Tahawun bisalah, jieb arak, uququl walidain, adziyul muslimin, menyakiti ureueng Islam. Nyan peuet boh penyebab su'ul khatimah paling rayeuk. Itu termasuk tahawun bisalah, anggap remeh seumayang. Meunyoe hana tapeugah maksiet, peue nyang ka lheueh tapeugah han geutem droe geuh nyan, hana maksiet lé nyan. Nyan berarti tanyoe mita mudah, ha? Mita mudah. Ureueng syik tanyoe, watèe tanyoe ubeuet hana goe. Kadang-kadang geupake mak ngon yah gara-gara han sép teungeut malam bak geujaga tanyoe sakét. Ha. Han geutem droe kah? Memang kana yue sehat mantong beu seumayang. Yue sehat mantong beu seumayang, bulong ka sakét. Nyan ka ureueng beu beuet cit, baru duek bacut, hana beuet. Padahai duek pun daleh. Nyan cit dasar ka, kana bak droe beu, beu geujak beuet, man ka duek ka daleh. Nyang kamoe dayah jameun, sa ka maté lampu, sa maté lampu kan, kok bahagia sa maté lampu, hana beuet. Padahai tajak yak dayah, yak beuet pih sa maté lampu. Cukup bahagia, taikoh-koh tower jameun, ilôn mantong santri jameun taikoh tower, ha. Nyan cukup seunang nyoe ka pré beuet lhèe malam. Ha. Asai ka ujeuen brat, ka pré beuet. Nyang cukup sakét, watèe teungoh wirid lam meuseujid, ujeuen kok tiga. Meunan habéh wirid, ka pré, ka hana lé ujeuen. Hana payah ék beuet. Tengok mantong, karena mantong rendah that lam bab nyan, ka jigalak teukenan. Jadi tugaih tanyoe aneuk tapeugah lé, tabi thèe, kadang-kadang ureueng syik tanyoe hana pernah geujak beuet, hana muphom. Tapeugah lagèe memang han geutem peubuet, ka glah tanyoe aneuk. Nyan sang habéh lé, ateueh boh 12, ka geujak inan ju lé. Ha, teuk dah sambung lom.